Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Ò, tha e cho fuar leis a' phuinnsean. Tha mi dìreach a' tighinn bho chuairt. Ò, gu math goirid. Ò, uill, bha sin fuar agus tha m' bonaid, tha sin air mess a dhèanamh dhe mo logaidh, ach fhad 's a bha mi a-muigh, bha mi a' smaoineachadh air beathaichean a tha dèidheil air àiteachan fuar agus, ò, tha mi a' smaoineachadh a-nise gun dèan mi penguin beag agus ithe. Tha pùla marshmallows agam, Smarties, ann an soitheach beag, agus, ò, dè an rud a tha seo? Sùil! Seadh! Soitheach làn sùilean. Agus tha mi air teòclaid a leaghadh. Halò! Tha mi air mo làn-nighe agus tha mi deiseil tòiseachadh. So, tha teòclaid agam an seo. Agus marshmallow. Is tha mi a' dol a chur beagan teòclaid air. Ò. Agus tha mi a' dol a dhèanamh cinnteach gu bheil, ò, mar gum biodh seacaid air a' mharshmallow. Is tha mi an uair sin a' dol a chur nas dà shùil. Ò, is tha mi a' dol gan stigeadh air. Ò, aon, dhà. Agus an uair sin, ò, Smartie na dhà leth. Mar sròn. No, uill, mar ghob. Ò, tha mi airson sin dìreach iomallach. Feuch gum faigh thu cuideachadh bho inbheach agus thu a' gearradh na Smarties agad. Uill, tha coltas caran mì-tidy air feadhainn an seo, ach 's toil leam na goban orains, pinc agus gorm. Sin e. Ò, uill, sin iad. Deiseil. Nach iad a tha cute? 'S tha mi a' smaoineachadh gum bi iad blasta. A bheil sibh airson an cunntas cuide rium? Ò, seo a-nis. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Uill, tha mi a' smaoineachadh gun gabh mi cupa tì agus penguin beag milis a-nise. Chì mi a-rithist sibh.